Iko bana lo Pak cari dari tadi, Pak. Lah panjang Pak mancari bana. Ah, tolong bali minyak Honda se nah, abih minyak nah, dak ado dah minyak kariang nah. Iko Honda Pak pakai jo lai, lah mati tukang buek eh. Udah iko taruih, udah iko taruih. Samba dak pernah ado, nasi dak pernah ado. Dari ketek marasai, sampai gadang marasai juo lai. Antah bilo bisa sanang jo urang-urang. Soleh, baa di siko yo duduak lai, ndak ka pai ka surau? Ado acara wirid ni mah. Ka surau juo den nan ajak lai. Lai jaleh dek ang. Dari ketek den ka surau, sampai gadang den ka surau. Iduik den model iko juo nyo. Urusan amak tu, yang penting den pokok marantau. Kalau ka minjam pitih, lamak sanak yo, Pak. Kalau baitu, kecek Wan, ambo tunggu bana jawaban dari Wan bisuak. Insya Allah, Wan usahakan. Ambo pasti akan managih siko baliak, Wan. Yo lah, itu nan ayah pikia-pikia dari kini. Jadi, mudah-mudahan ayah badoa, semoga inyo tu nak nyo sadar. Lah awak kecekan samo dia. Jan bawa-bawa parasaan. Awak ko ndak butuh parasaan doh, awak ko butuh pitih, pitih. Pitih nan mintak, samba nan dapek, parasaan nan nyo ambiak. Iyo, Mak. Soleh susun jari nan 10, Mak. Soleh minta ampun ka Mak, Mak. Ampunkan Soleh, Mak. Kalau model itu kecek Uda, kami manuruik aja tantunyo. Ah, tanyolah ka anak urang baduo ko, baa dek si Soleh jo si Diah.